Ito nga tao, dahil nga talent, ket dito'y entablado iti PDMS nga muna tumakder. Nagdabo ay nagtagan Miss Apple Lopredo, manipod iti Bican City. Para kanyayo amin dati kakabsat ng Rona iti CGT Ventures. Agyaman ang tagitig boy-boya. Apahingatan, dagiti chismosa, nun nagtitipon da. Amin nga aglabas, iti nyos pita, isot da bigda. Ay, anong tama? Amin nga karuba, het madilaw da, isot bagrugyan, aga-apay. Amahok kinita, wow! Isaot maisa, ipadanom da, no di mag-isayat, ket nay na yun ang dagita, isang nga chismosa, agaramit istorya, iwaras-waras da, di nga makatal na, dagiting yung iwat da, gapot takes nga apal da, di daduma. Ay nakakakatawala eh, perder dyan na kakadwada. Ang humnosika, tinakasa mo, ay nagsaya at da, nabutmodo kay niwada, salbag nga chismosa, agaramit istorya, iwaras-waras da, di nga makatal na, dagiti yung iwat da, gapot tapes nga apal da, di daduma. Ay nakakatawala eh, perper dyan na kakatwada. Gapot tapes nga apal da, tidak tuma. Ay nakakatawala eh, perper dyan na kakatwada.